Friday devotion to the Sacred Heart of Jesus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Divine Jesus, you have said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Behold me kneeling at your feet, filled with lively faith and confidence, in the promises dictated by your Sacred Heart and pronounced by your adorable lips. I come to ask this favor. To whom can I turn if not to you, whose heart is the source of all graces and merits? Where should I seek if not in the treasure which contains all the riches of your kindness and mercy? Where should I knock if not at the door through which God gives himself to us, and through which we to God? I have recourse to you, Heart of Jesus. In you I find consolation when afflicted, protection when persecuted, strength when burdened with trials, and light in doubt and darkness. Dear Jesus, I firmly believe that you can grant me the grace I implore, even though it should require a miracle. You have only to will it, and my prayer will be granted. I admit that I am most unworthy of your favors, but this is not a reason for me to be discouraged. You are the God of mercy, and you will not refuse a contrite heart. Cast upon me a look of mercy, I beg of you, and your kind heart will find in my miseries and weaknesses a reason for granting my prayer. O Sacred Heart, whatever may be your decision with regard to my request, I will never stop adoring, loving, praising, and serving you. My Jesus, be pleased to accept this my act of perfect resignation to the decrees of your adorable heart, which I sincerely desire may be fulfilled in and by me and by all your creatures forever. Sacred Heart of Jesus, I know that there is but one thing impossible to you, to be without pity for those who are suffering or in distress. Look upon me, I beg of you, dear Jesus, and grant me the grace for which I humbly implore you. Through the Immaculate Heart of your most sorrowful Mother, you have entrusted me to her as her child, and her prayers are all powerful with you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, Immaculate Heart of Mary, act of consecration to the Most Sacred Heart of Jesus. Jesus, my Lord, to you I offer up and consecrate my heart. Take it, my Jesus, and make it worthy of your majesty. Banish from it all that is offensive to you. Fill it with the virtues that will make it pleasing. The all-consuming fire of your love within my cold heart. Have my heart hidden within yours, and near to your mother's heart. I wish to be yours forever, for well I know that in heaven or on earth there is nothing like you. Most Sacred Heart of Jesus, Most Sacred Heart of Jesus, Most Sacred Heart of Jesus. Prayer to the Sacred Heart of Jesus for the family. O Lord, I pray that in my home, peace, quiet, and well-being may prevail under the shadow of your holy mantle. Bless and protect, O Lord, my endeavors, my enterprises, and all those who depend on me, and everything that I long for and desire. Banish from my mind and my heart false ideas and evil sentiments. Infuse in me a love of my neighbor, and grant me the means to help him. Give me resignation and fortitude of spirit in time of adversity, so that I may rise above the contradictions of life, guide and protect. O Lord, my own, who are exposed to the dangers and contingencies of the world, do not forget, O my Jesus, our loved ones with whom we were united in life and whose departure from this earth caused us sorrow. At the same time, consoled by the thought that because they remained faithful to you, you did not abandon them at the hour of death. Have pity on them, O Lord, and bring them to their eternal glory in heaven. Amen. Concluding prayer.
Almighty and eternal God, look upon the heart of your most beloved Son, and upon the praise and satisfaction which he offers you in the name of sinners, and to those who implore your mercy in your great goodness, grant forgiveness in the name of Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you and the Holy Spirit forever and ever. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtaom mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na praataman kan sa imong linalang, da imi nasabotan na sinautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit tulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatian mi na, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring. Sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao, antabayan mo kaming magtalubo na maging maresponsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surugan ka pang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Nuestra Señora de Salvación, Nuestra Señora de Salvación, sanudas Tadeo, ipamibi mo kami. sa ngaran ka na Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ngunyan Biyernes sa ika-18 semana sa ordinaryong panahon. Isabay man po nyato sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Mga pasasalamat, prayer in honor of the Immaculate Heart of Mary ni Rosie B. Asupardo, Cantara and family. Pasasalamat man ni Arlene Berdin. Para sa espesyal na kahagadan, prayer for good spiritual, physical health and safety of my family ni Rosie B. Asupardo, Cantara and family. Prayer for board exam ni Angelo Victor Lud. Prayer for healing of Charis Choi ni Anchi Choi. Prayer in honor of the Most Sacred Heart of Jesus, asin para kay St. Jude ni Ebony D. and family. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, para kay Froilan ni Rosie B. Asupardo, Cantara and family, kay Eduardo kan Mendoza family, kay John Kenneth ni Ayo and Sevillano family, para kay Maria Luz kan SAA Bat 7579, para sa kalag ni Karina Elmer asin Elmar Charvin kan Diskaya family, para kay Norma kan Altea family, kay Rafaela kan Mendoza family, para kay Ubaldo Jr. ni Judy Olikino, para sa kalag ni na Andrew asin Jane ni Angelica Moral and family, para sa kalag ni na Milagros asin Isidro kan Fedelino family, para sa kalag ni na Eduardo Sr. asin Angeles ni Herminia A. Ramirez and family, para sa kalag ni Rodolfo kan Lofamia family, All Souls Canares family, para sa kalag ni Melinda asin Eduardo asin sa gabos na kalag, dulot ni Nolan and Ines Mayor asin an kan sa iyang pamilya. Banwaan ng Diyos, matindog po ang gabos asin awiton niya to ang awit sa pagpoon.
Pangarang ka nama, sinaki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ko, tans to makasalan, tangani magkano kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamang. Sin sa indo mga tugang, tanakasala ko nin makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabaya. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako, Santa Maria, Dani na Birhen, sa kabos ng Angeles, sin Santos, sin sa indo mga tugang, na ako'y pamibis, kaguranan tang Diyos. Mayra kuman lugod sa to, ang Diyos na makakaman, sin pakatawadan sa to makasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Agurang niyan, madiyas sa imong mga nasasangkuban, sinwarasan sa mga nagahagad, daing tapos na karahayan, tanganing para sa mga nagmumuraway sa imo na kagibo asin kagsakop, ang mga linalang baguhon, asin na mga binago padanayon, huli kay Kristo, kagurang nanyamo sa imong aki, kay babang nababuhay asin nagahade, kasarokan Espiritu Santo, Diyos, sa kabos ng kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Himateon niya to ang enot na babasa. Ginuno sa libro ni Propeta Nahum. Hilingas sa mga bukid naghihedali ang bitis nin nagdadarakan marhay na bareta. Nagaharubay kan katuninungan. Magpintakasi ka, Uhuda, utubaan sa imong kapanugaan. Hulita daina sagkod paman, mabihag sa imo an maraot na tao. Bulanos na siyang napahamak. Ibabalik nin kagurangnan an kamurawayan ni Jacob. Siring man an kamurawayan ni Israel. Hulita hinubaan sindanin mga mahabon, rinonot an sa indang mga sanga. Herak man sa banwaan na madugo, pano nin kaputikan, nin hinaabasan, daing untok na panamsam. Yaon dyan ang linagati kan pamakol, ang ribok din mga ruweda, mga kabayo asin lunadan na nagdadalagan, ang silyab nin minasbad, asin kabayo asin lunadan na nagdadalagan. Ang tambak na mga gadan asin mga bangkay na nagkakasiringkogan. Ramugan taka, susupogon taka, asin gigibuhon takang ngingisihan in gabos. Ang gabos na makahiling sa imo, masiribog asin masarabi. Ang Nineve biyon nang napahamak, si Isay an maheherak pa sa iya. Sain ako mahanap nin mga marangas sa iya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ako ang nagsisilot nin kagadanan, asin nagtataonin buhay. Ako ang nagsisilot nin kagadanan asin nagtataonin buhay. Haranina ang aldawnin sa indang pagkarumpag. Ang naaandam na kagadanan nagraranis sa inda. Hulitaan kagurangnan, maghuhukom sa iyang banwaan. Ang sa iyang mga sorogoon, sa iyang maheherakan. Ako ang nagsisilot nin kagadanan asin nagtataonin buhay. Pakasabuton mo na ako sana ang Diyos. Dainin ibang Diyos, kundi ako sana. Ako ang nagsisilot nin kagadanan, asin nagtataonin buhay. Ako ang naglulugad,
Ako man ang nagpapaomay. Ako ang nagsisilot nin kagadanan asin nagtatao nin buhay. Papaturamon ko ang sakuyang espada, asin kakaptan ko ang sarayan nin pana. Sa kabangisan, babaluson ko ang sakong mga kaiwal. Papabayadon ko ang mga naoongis ako. Ako ang nagsisilot nin kagadanan asin nagtatao nin buhay. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulo, "An buot na sumunod sa ko, magsayo mas sa diri. Pasanawan ang sayang krus, asin sumunod sa ko. Ulitan buot nagligtas kan sa iyang buhay, mawawara niya iyan. Alagad ang nawawara nin buhay dahil sa ko, makakamtan niya iyan. Anong pakinabang ng tao, makamtan man yan, bilog na kinaban, kung mawaraan sa iyang buhay? Anong ikakadulot, tanganing mabawi ang buhay? Ulitan akin ng tao, kaibahan sa iyang mga anghiles, madigdi sa kamurawayan nin sa iyang ama, sin lambang saro, babalsan, susog sa naginibo. Totoong sinasabi ko sa Indo, nagkapera sa mga uyadigdi, day magagadan. Sagod na day nindamahili nga nakin ng tao na nagdadangadang siring sa hadi. Maray na bareta, kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Napaliwanag sa Ebanghelyo ang importansya sa pagtubod sa kagurangnan sa Diyos bilang iyo ang may kapangyarihan sa buhay. Buhay sa kinauban, buhay ng tao, buhay kang gabos na linadang. Kaya ang panahon, ang oportunidad na tinatao sa gabos, day pagsayangon, kundi gibuhon, susog sa sinasabi kan mahal na Diyos sa iyang kabutan na ang gabos na bagay iguanin na karampatan na padusa o kaya merito. Kaya sabi sa simbag salmo, ang Diyos ang nagtataon padusa o nagtataonin buhay. Yan permian sa tuyang choice, sa tuyang ginigibo aral daw, mantang nagpapadagos kita sa paglakbay sa dalan kabanalan. We have to make a choice every day, the choice to let God live in us, guide us. Inulit ako, hindi kita magibok ang choice, malilingawan ta na naman na kita ang dapat masunod. Kundi nagigibok choice ta, ang choice para sa Diyos, para sa iyang kabutan. And we know that choice always the good. Mayo man iba. Kung napili kita kan kabaliktan kaan, tinataon na sa diritang buhay ang kagadanan o ang paghukom. Kaya maray mananggad na sipon na every day as we go out of our house, our home, ano ang gigibon ko? Will I do what is good? Will I do what will help other people? O may dikit na kasamaan para lamang mapagbigyan ko ang sarili ko? This is the temptation. Diyo po yan ang naghahali sa maraot na espiritu. Kaya, mas importante na pagkagising sa umaga,
magpangadi, ta an karahayan iyang mapasabong sa tuya, kan maray nagibo. Pero kung day barang nagpangadi, day barang narumduman, ang pagpasalamat sa Diyos, ta binantayan ka kan nagkakaturog ka, yan po ang problema, no? Ta any spirit can come to us. As in, nadipisilan kitang magsayuma kung ang espiritong iyan nakalaog na po sa tuyang konsensya, sa tuyang pag-iisip. Kaya giraray ang warning kang mahal na Diyos, paagi ni Kristo, na ang buhay tabako ta, sinublian sana, sinmantang kita may panahon na nagigibo ang boti pagibo sa to, kang agurangnan, let us grab that opportunity, dahil pagpalampason, tabaka maabot na oras, na panahon, dahil na po magibo, wala na kitang opportunity, and that's the time we regret. Sabi sa banal na kasuratan, nagraragot ang ipon o kaya grabe ang pagdurusa. Sa tuyang aral daw na pagsimba, paghanap sa katotohan, paghanap sa tuyang kagurangnan, di kita malingaw na araw-aral daw sinasubmitan sa dirita sa iya, tanganing pagabot kang uring aldaw na itawata na anbilog tang sa dili. Magpamibi ka mga tugang, tanganin sa ko sa indong atang, maako manlugod, kan Diyos amang makakaman. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan na mimibi kami, kaugaying pabanalay, ning mga dolot, asin sa pag-ako kan dinodolot, pagdolot kan sakripisyong spiritual, himo kami mismo ang dadaing tapos na atang huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Tutong maninigo asin dapat matanos sa nakakaligtas, danay asin minsan sa nagpasalamat kami sa imo. Kagurangdan, Diyos na makakaman sindaing kasagkoran, uli ki Kristo sa mong kagurangnan, sa pagutobkan sa imong kabutan, sin pagtipon para sa imong banal na banwaan, nagdopasya kan pinapasakitan, tangading daugonan, kagadanan, sinipahayagan pagkabuhay liwat. Kaya kaibakan mga angeles, sin gawas na santo sa kalangitan, nagaharubay kami kan sa imong kamurawayan, daing tapos nagsasabi, banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, an langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, kanangadan banal, barabod nga bos na kabanalan, kay ni mga atang namimibi kami, pabanala kanambon, kan sa imong espiritu.
Tanganing para sa mong maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan sa Yesu Kristo, siya na sa rugaring nabuot, pinagpasaluiban sa pasyon, kuaning tinapay, sin pagpasalamat, binaakini, itinaos sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkuhan ng magkangkalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kay ni, tayo na kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan makasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod, Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod ni ika magdatong. kaya kami nagrurumdum sa iyong pagagadaan, sin pagkabuhay liwat, dudulot sa iyong magurangnan, kairing tinapay ng buhay, sin kalis ng kaligtasan, nagpapasalamat, pinapagkanigo mong makatubang, sin maglingkod sa imo. Asin nakikimahira kami, nag-aarang, kami nagpapakinabang, kang hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon ka ng Espiritu Santo. Kirumduma kagurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa bilog ng kinabahan. Tanganing madubos mo siya sa pagkamaot, kay bakan sa mong Santo Papa, si Leon, sa mong obispo, si Joel, asin kang gabos na klero, siring man, kirumduma sa imong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, urog na pinapamibi sa misang ini, sinanggabos na gadan, nangan ako asin na sa liwanag kan sa imong lalawgon. Keraki kami kabos, na miibi kami, tanganing kaiban, Santa Maria Virgen, na inakan Diyos, San Jose, sa iyang esposo, San Judas Tadeo, sa mga banal na apostoles, sin kabos na santos, sa kaitupan na kapakayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay, na daing kasagporan, mag-umaw asim kamuraway sa imo, siring man, uli sa aki mong si Yesu Kristo. Uli sa iya, asin kaibanya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos sa gagalangan, sin kamurawayan sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, pinaduot kan Diyos no na kaugalian. Nangangahas kitang magsabi, amanyamo, niyang sa langit. Pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kadean mo. Mangyari ang bot mo sa dagan, siring sa langit. Sa mong kakanon sa roal daw, tao mo sa muya, ngunyan. Sin patawadan mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang nagkakasala sa muya. Sinare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa mara. Agawa kami sa gabos na maraot na miibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganin kaming natabangan kan sa ibang pagkahira, kumaging dani taling kasakasalan, sin manligtas sa gabos na kaporisawa. Mantang kami nagahalat kan maugwang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na sa Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristo ang kagurangnan ka nagsabi sa mga apostoles, katuninungan na binawalat ko sa indo, sa kong katuninungan tinatao ko sa indo. Are pagilingan sa mga kasalan, kundi pagtubod gan sa imong simbahan, iwapagkanigwa siya mapatuninong asin magkasararo, susog sa imong kabutan, kana nabubuhay asin nagahadi sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninungan kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. patinawan ka mo kan tanda ni katuninungan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninungan. Uyan kagurangnan sa Kristo, kodero ng Diyos, nagpaparang makasalan ng kinaban,
Padalan manginaapod sa pagpakinabang kay ning Kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong. Alagan magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Samanong kita kangawak ni Kristo sa buhay na dayong kasagporan. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, antabay kandeng tapos natabang ang mga binabago mo, ulikan langit no na atang, asin sa daing untok na pagsurog sa inda, magpapagkanig ko asin ng magkamit kandeng tapos na pagtubos. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pinsunan, ang punon kamukan Diyos na makakaman, kay baan sa namang mal sa buhay, sa ngarang kanama, sinaki, sinkan Espiritu Santo. Amen. Idinulutan na, banal na Eucharistia, lakaw kita sa katoninongan, sin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning. Good morning, Father.